こんばんは。ロサンゼルス日系コミュニティのニュースをハリウッドからお届けするソーカルジャパン、司会の小島彩乃です。早速今日のラインナップです。まずはジャパンエキスポ、続いて詩吟、長唄、三味線、落語の発表会、そして日系社会の未来について考える集会です。特集はフォーカスソーカル、日系人の市民権と投票権の歴史です。スポーツ、地元のイベント情報などもお見逃しなく。それではソーカルジャパンスタートです。今週の日系ニュースです。まずはロサンゼルスで8年ぶりの再開となった第30回ジャパンエキスポです。さて、どんな催しだったのでしょうか。ご覧ください。10月17日と18日の2日間、ロサンゼルスダウンタウンのコンベンションセンターで、日本の現代ポップカルチャーや伝統産業、テクノロジーを紹介するジャパンエキスポが開かれました。このエキスポは2007年を最後に一旦途絶えていましたが、今年は8年ぶりの再開となりました。会場内には日本のアニメのグッズや伝統工芸品などを販売するおよそ100のブースが出展していました。またメインステージでは、日本から招かれたミュージシャンやアイドルグループなどによるライブコンサートも行われました。I'm a big fan of like Japanese pop, idol culture, things like that. You have like more like idol anime, and anime has always been popular, so it's getting more popular here, I think. 前夜祭とエキスポ2日間、合わせて3日間、日本文化がロサンゼルスの人に PR されました。続いては毎年恒例の日本の伝統芸能の発表会です。詩吟や長唄、三味線、そして落語を楽しむおよそ130人が集まっての大きな会となりました。日本の伝統芸能を披露する発表会が10月11日トーランスで開かれました。日本の古典芸能である詩吟をはじめ、長唄、三味線、落語など4つの愛好家団体が合同で開く年に一度の発表会です。日本の伝統芸能を広めるために始められたこの大会、4年目の今年は去年よりも50人多い130人が集まり、過去最大のにぎわいを見せました。4年前にこの大会を開催してから、それぞれ日頃の成果をまあ発表してるんですけれども、年々良くなっていると。この会はそれぞれ日本の文化をですね、それぞれの分野でどうやって保存、それから発展させていくか、特に若い次の世代、次の次ぐらいですかね、背負っていくと思うんですけれども、あの頃からああいう芸にですね、見入られて、それをうまくこう指導されて、年々いい意味の方向で動いてるんじゃないかと、こう思っています。この日は子どもから上は90代までの幅広い世代が集まり、観客の前で日頃の練習の成果を披露しました。次はロサンゼルスの日系社会の未来について考える集会がリトル東京で開かれました。刻々と変わりゆく社会の中で、日系社会が今後どうやって発展していくのかが問われています。10月17日、南カリフォルニアの日系社会の未来について話し合う集会がリトル東京の日米文化会館で開かれました。これは日系人のリーダーによって組織された委員会が企画したもので、変化する時代の中でリトル東京を中心に構成される日系社会をどのように継続し、アイデンティティを守っていくかという課題について話し合われました。グループディスカッションでは参加者が8組に分かれ、問題点や具体的な対策について意見を交換しました。近年ロサンゼルスでは、第二次世界大戦後に移民してきた日本語を話す新一世と呼ばれる人たちが、戦前の移民の子孫で英語を話す2世以降の日系人の数を上回るようになり、高齢化や異人種間結婚も進んでいることから、まとまりのある社会を継続することが課題となっています。 There's many issues that continue to challenge us. I think diversity
is a tough challenge. It's important. We want to try to engage the Japanese speaking community with the English speaking community together, because we are a part of the same Nikkei community. So I think it's very important that we try to bridge any gaps that may be there. Leadership development continues to be a very important issue for our community. So we've been developing many youth programs so that when they become adults, they will be ready to lead our community organizations. And then another one is resources. So we want to encourage our community to continue to support our many organizations so that they can continue to provide programs and education for the entire public. また、この日スピーチした国際社会学の博士、樋口村土博子さんは、新一世と二世以降の日系人たちの溝を埋めるためには、2つのグループの共通する部分に目を向け、新一世への日系人差別の歴史についての教育が重要だと述べました。この日はロサンゼルス全域からおよそ60人が参加しました。たくさんの参加者を迎え、活発な話し合いが行われたようで、関心の高さがうかがえました。さて、変わりまして、皆さん、次世代の車と言われている燃料電池自動車をご存知でしょうか。ここカリフォルニアでトヨタの未来の販売が10月21日から始まりました。未来は水素を燃料とする燃料電池自動車。水素と酸素を化学反応させて電気を作り、モーターで走る車です。排出するのは水だけ。地球温暖化の原因となる二酸化炭素や大気汚染物質を出しません。燃料は水素ステーションで入れますが、1回の補給で312マイル走るそうです。アメリカでは2017年に年間3000台まで生産を伸ばす予定で、ますます燃料電池自動車が身近になりそうです。まさに未来の車の到来ですね。さ、 CM の後は地元のお役立ち情報をお届けするフォーカスソーカル。スポーツなどまだまだ続きます。今週は地元のお役立ち情報をお届けするフォーカスソーカルです。レポーターは太田さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、今日の話題は何でしょうか。はい、今日は日系人の市民権と投票権の歴史についてです。アメリカに長く住んでいられる日本人で永住権をお持ちの方は、アメリカに帰化しようかどうしようかと悩んでいらっしゃる方もいるかもしれませんが、実は日本人がアメリカに帰化できるようになったのは1952年、およそ60年前のことなんですね。ご存知でしたでしょうか。いえ、知りませんでした。ではその日系人の市民権の歴史についてご覧いただきましょう。日本語と英語で社会福祉サービスを提供するリトル東京サービスセンターのプログラムディレクターマイク村瀬さん。元弁護士のマイクさんは日系人の社会的地位向上に長年取り組んできました。そこで見せていただいたある日本人の帰化宣誓式の写真。 This was at the Cato nursing home in Boyle Heights. I think it's about 1979 or 1980. I was an attorney at the time, but here I am serving as an interpreter for this elderly man. I think his name was Mr. Yamaguchi, who at the age of 100, he said, "Before I die, I want to become a U.S. citizen."マイクさんの通訳でアメリカの政府や歴史についての質問に日本語で全問正解した山口さん。高齢のため特別な計らいで合格直後に宣誓式が行われたそうです。宣誓式を取り行ったのは日系人初の連邦判事、ロバート高杉判事でした。 A man of his age living in a nursing home wanted to become a U.S. citizen was very inspiring for me. And
made me think about all of the years that he spent here, and not being a U.S. citizen, not being able to vote, and treated like an alien. He faced a lot of discrimination and hardships that many immigrants faced during that time. 1790年のアメリカ初の帰化法、白人以外は帰化できないと定められ、日本人は帰化不能外国人でした。その後、移民規制なども強化され、差別はエスカレートします。そして第二次世界大戦、日本人と日系人は適正外国人として強制収容され、すべてを失いました。The wartime experience for Japanese Americans, I think, it was kind of an awakening for them. Everyone was in the Japanese community were challenged about how American are you, about your loyalty to America. その後、1952年に移民帰化法が改定され、この時、日本人は初めてアメリカの市民権を取得し、投票できるようになりました。しかし、この帰化のチャンスに移民一世は躊躇しました。その理由は英語。市民権を得るためには英語を話し、英語で公民のテストを受けなければならないという条件があったからです。その後、60年代から70年代にかけて盛り上がった公民権運動で、次々に新しい法律が制定され、条件付きではありますが、日本語でもテストを受けられるようになりました。These are all my students at the St. Anne Senior Citizen Center, which is located in the Crenshaw District. There are many Issei who took advantage of this change in the regulations to study their citizenship class in Nihongo. 一世にとって帰化はどんな意味があったのでしょうか? For each person, it's probably a little bit different, but I think there's an overwhelming sense thatThey came to this country, they worked hard, they found a home for themselves, they earned the right to vote, and they earned the right to be treated as full Americans. And so I would say more than the right to vote, it was just a matter of pride and being connected to some place where you earn something. Now, as a part of that, the right to vote was very important. And you know that's what democracy supposedly ensures, that you have a voice in what happens to your society. 現在、大戦後に移民してきた新一世と呼ばれる人たちは、日系社会の半数以上を占めるようになりました。マイクさんは今後、彼らにもアメリカの政治に関心を持ってもらいたいと言います。It has political implications as well, because to be divided, or for one group not to be interested in the other, or to not participate in the voting process, I think we both lose. 先ほどのニュースにもありましたけれども、マイクさんのお話の中でも日系社会の将来について考えていくことが重要だそうですね。はい、マイクさんは政治に詳しくていらっしゃって、初の黒人大統領候補のジェシー・ジャクソンのカリフォルニアのキャンペーンマネージャーをしたり、あとマクシン・ウォーターズ連邦下院議員の事務所の所長を務めたりされたんですね。で、来年は大統領選挙もありますし、地元の議員を選ぶ選挙もありますので、こうやって日系人で有権者の方の政治への参加の仕方というのを真剣に考えてほしいということでした。大切なことですね。太田さん、ありがとうございました。以上、フォーカスソーカルでした。次はスポーツです。続いてスポーツ情報です。いよいよ来週27日からはメジャーリーグのワールドシリーズが始まります。アメリカンリーグのチャンピオンとナショナルリーグのチャンピオンが直接対決するワールドシリーズ。7回戦のうち先に4勝したチームがメジャーリーグのナンバーワンに輝きます。目が離せません。そして野球の次はプロバスケットボール。
プレシーズンを終えた NBA は27日からレギュラーシーズン開幕です。地元レイカーズとクリッパーズの初戦は28日、レイカーズはホームでミネソタ・ティンバーウルブズと、クリッパーズはアウェイでサクラメントキングスと対戦します。以上スポーツでした。続きましてはローカルイベント情報と国際交流基金からのお知らせです。朝日学園の2016年度幼稚部と小学部の新入生募集説明会が10月31日と12月12日午前10時20分から朝日学園各校で行われます。お問い合わせはご覧のところまで。大正クラブ主催の第36回健康フェアが11月1日日曜日正午からリトル東京のメリノール協会で開催されます。予約はいりません。お問い合わせはご覧のところまで。南カリフォルニア日米協会主催の働く女性のリーダーシップ向上イニシアティブ第2回会議が11月3日火曜日午後4時からインターコンチネンタルロサンゼルスセンチュリーシティで開催されます。詳細はご覧のところまで。ソーカルジャパンは UTB のウェブサイトでもご覧いただけます。こちらのアドレスをチェックしてみてください。それではまた来週お目にかかります。ごきげんよう。さようなら。